Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asón Rohingya báin? Acá gorí beggín bála asó. Alhamdulillah, añí bála así, onorár dua borkote. Añí óilam de onorár bái Muhammad Hasan Arkani. Rohingya Tech Lesson channelor torfóttu areggúa notun video loiyaré onorár samne házir óilam. Tóile añí aziya daháiyum de kissú keéngorí añára question goijjúm, daily life or mazé añáráttu bicí use ó de, erimma hodún question añí onoráre aziya daháiyum, basic question ziín ekbare nize cúruttu ze question ókkol asé, tóile añí onoráre daháiyum. Te aziya onorá ei keéngorí question gorí fare de yían zani faribá, zará niki nozano. Keéngorí zará niki ekdom basic asó, beginner asó, tarálla bóliyaré ei question ún bicí useful óibo. Te acá gorí video gán no taniyaré cúndor gorí last to first saibá. Te onorálla bicí useful óibo. Ar ekkán hotá ki bóli hoilé, onorá uggúa holom, uggúa háta loiyaré boibá. Toi ar ziín question ziín eçé sual gorí íin lekíba, muké hoibá, añárár bácar mazé, Rohingya hotár mazé, English hotá ebbar hoilé añára Rohingya hotár mazé ki diba? Zuab diba. Onorá English or mazé question yían goríyaré abar English or mazé onorá nize nize zuab diba. Ar question yíanoré añára Rohingya hotát translate goríba. Te acá gorí onorá mukósto gorí faribá. E question ún daily use ó de erimma hodún question ókkol, sentence ókkol aziya onorálla bóli añí ainní. Tóile añí añára hotá no baráiyaré cúru gorí, video cúru gorí. Tóile añí lekír, onorá só. Do you go mani óilde tuñí zoóne. Do you go mani ki? Tuñí zoóne. Tóile abar did you go? Did you go? Tuñí giyíla né? Ki hoó? Tuñí giyíla né? Did e ki buzá? Past tense buzá. Do ye buzá de present tense. Present tense or mazé tuñí zoóne, tuñí hoóne, tuñí loóne, en hoóde íbaré ki hoó? Present tense do boibó. Do you go, tuñí zoóne. Tóile present tense ot did you go, tuñí ki giyíla né? Tarfore future. Future or mazé óilde will you go? Will you go, tuñí ki zaiba né? Tóile yían hoçé buzár de, future ot buzár de kiyé? Will zibá asé, ibáye ki buzár? Future buzár. Tóile do you go, tuñí zoóne, did you go, tuñí giyíla né, will you go, tuñí zaiba né? Tóile iín óilde añára daily use ó de erimma hodún question ókkol. Do you go, tuñí zoóne, did you go, tuñí giyíla né, will you go, tuñí zaiba né? Tóile ebar añára tó tinnán failam. Present tense, past tense, future tense, tinnán failam. Tóile do ye buzár de present, did e buzár de past, will e buzár de future. Tóile ebar añára zai faro né, faittá né, zai faro né, faittá né, zon usit né, zon sá né, en hoiyaré keéngoríyaré goijjúm, yían saiyúm. Tóile añára tuñí zai faro né, en hoilé keén hoi lekkúm? Tóile can you go? Tuñí ki zai faro né? Can you go? Ibá óilde hoçé foribó de? Present tense ot. Tóile can or past óilde ki? Can or past óilde could. Tóile could you go? Tóile could you go, tuñí ki zai faittá né? Tóile can e buzár de tuñí zai faro né, could e buzár de tuñí zai faittá né. Could you go, tuñí zai faittá né? Could you eat? Dóro arekkán di añí example, onorá buzíba. Tóile udo go or mazé aibó bóli hotá nái. Tóile could you eat? Could you go? Could you learn? Could you speak? Could you play? Tóile onorá ei word ziín asé iín, tóile iín onorá façe façe onorá question ókkol make gorí faribá. Do you eat? Did you eat? Will you eat? Can you eat? Would you eat? Could you eat? Tóile do you eat? Present tense. Did you eat? Past tense. Will you eat? Future tense. Can you eat? Tóile ibá óilde oza present tense. Could you eat? Ibá óilde past tense. Can or past óilde ki? Could. Tóile ebar should saiyum. You, tóile should. Tóile ebar suitor maáni saiyum. Suit you go, tuáñr ki zon sane? Tóile can you eat, suit you eat, tuáñr ki hoón sane? Tóile gorón sane, hoón sane, loón sane, uggúa hotá no hoó, añára ibáre ki buli hoó? Suit buli hoó. Suit maáni usit otóba sa, loón sane, gorón sane, en hodúa, ibáre ki buli hoó? Suit buli hoó. Tóile ebar saiyum de would. Would. Tóile would you go? Tóile would ibá óilde willor past. Willor past tense ki? Would. Tóile would you go, tuñí zaita né? Would you go, tuñí zaita né? Would you eat, tuñí háita né? Would you call, tuñí call goittá né? Would you play, tuñí kélaita né? Tóile would, hás gorí would bebohár óibo de, dóro, aññí ekkán example di, aññí zodi aitám, tuñí aitá né? En hoitó. Zodi, tóile would e ki buzáibo? Would e buzáibo de, would you go, tuñí zaita né? Would you eat, tuñí háita né? Would you play, tuñí kélaita né? Would you see, tuñí dekíta né? Would you sleep, tuñí gúm zaita né? Tóile eilla gorí aré onora ki gorí faribá? Sentence ókkol make gorí faribá, question ókkol make gorí faribá. Do you go, tuñí zo né? Did you go, tuñí gíla né? Will you go, tuñí zaiba né? Can you go, tuñí zai faro né? Could you go, tuñí zai faittá né? Should you go, tuáñr zon sá né? Would you go, tuñí zaita né? Tóile yíanot ki hoór? Would you go, tuñí zaita né? Tóile aññí abar hoóidir, do you go, tuñí zo né? Did you go, tuñí gíla né? Will you go, tuñí zaiba né? Can you go, tuñí zai faro né? Could you go, tuñí zai faittá né? Should you go, tuáñr zon sá né? Tuáñttú zon sá né? Would you go, tuñí zaita né? Tóile engorí engorí ar añára sentence ókkol make gorí faijjum, cúndor gorí banai faijjum. Toi onora fotóme do boaiba, tarfore present tense óile do boaiba, zodi past tense óile did boaiba, future óile will boaiba. Ar past tense or mazé, present tense ot zodi añárattú faro né en hoitó táile can boa foribó. Present tense or mazé ki boa foribó? Can boa foribó. Ar past tense or mazé zai faittá né en hoilé añárattú ki boa foribó? Could boa foribó. Zodi zon sá né en hoilé añárattú should boa foribó agottú. Zodi zai faittá né tuñí en hoilé añárattú ki boa foribó? Would boa foribó. Ehón to sailam, do you go, tuñí zo né? Did you go, tuñí gíla né? Will you go, tuñí zaiba né? Can you go, zai faritá né? Should you go, tuáñr zon sá né? Would you go, tuñí zaita né? Tóile ebar saiyum de, do you want to go, tuñí ki zaito só? Ki hoó? Do you want to go, tuñí zaito só né? Tóile do you want to go, ki foribó? Do you want to go, tuñí ki zaito só né? Tóile tuñí ki zaito saila né en hoilé ki hoiba? Did you want to go? Ki hoiba? Did you want to go? Tuñí ki zaito saila né en hoilé did you want to go en hoiyére hoiba. Zodi tuñí zaito saiba né en hoilé ki loi hoiba? Will you want to go? Tóile will you want to go? Will you want to go? Tuñí ki zaito saiba né en hoilé keén hoiba? Future or mazé will you want to go? Tuñí ki zaito saiba né? Tóile ebar tuáñr ki zon dorhar né en hoilé keéngorí hoiba? Tóile iyantu ki hoó? Do you need to go? Tuáñr ki za dorhar né en hoilé ki hoiba? Do you need to go? Tuáñr ki za dorhar né? Tóile tuáñr ki za dorhar accíl né en hoilé ki hoiba? Did you need to go? Tuáñr ki za dorhar accíl né? Tóile tuáñr ki za dorhar táibo né en hoilé ki hoiba? Will you need to go? Tuáñr ki za dorhar táibo né? Tuáñr ki za dorhar óibo né en eriya? Tuáñr ki za dorhar óibo né en hoilé ki hoiba? Will you need to go? Tuáñr ki za dorhar óibo né? Tarfore ebar saiyum de añára, tuñí ki zare fosón goró né? Like. Will you like to go? Do you like to go? Tuñí ki zare fosón goró né? Did you like to go? Tuñí ki zare fosón goittá né? Will you like to go? Tuñí ki zare fosón goríba né? Tóile do e buzáibo present, did e buzáibo past, will e buzáibo future, samnor gán. Óiba né? Goró né en hoilé kiyé buzáibo? Do present tense buzáibo. Goittá né en hoilé kiyé buzáibo? Gíla né, loila né, háila né en hoilé kiyé buzáibo? Did e past buzáibo. Tóile zaiba né, loiba né, háiba né en hoilé kiyé buzáibo? Will e buzáibo. Kiyé buzáibo de? Will e buzáibo. Tótolla Will you like to go? Tuñí ki zare fosón goríba né? Ki hoór? Will you like to go? Tuñí zare fosón goríba né? Tarfore, did you like to go? Tuñí ki zare fosón goittá né? Tóile, do you like to go? Tuñí ki zare fosón goró né? Tóile engorí engorí ar onora sentence ókkol make gorí faribá. Tóile arekkán óilde, will you wish to go? Tóile wish uggúa asé, wish ibá añí uttú lekí di. Wish to, wish to go. Tóile, do you wish to go? Did you wish to go? Will you wish to go? Tóile yián ki, do you wish to go mane óilde tuñí zaibálla issá goró né? Añára uggúa hotá no hoó, tuñí zaito issá goró né, no hoó. Abar añí ekkuttú hoói di, do you go, tuñí ki zo né? Did you go, tuñí ki zaiba né? Did you go, tuñí ki gila né? Will you go, tuñí ki zaiba né? Tarfore, will you want to, do you want to go? Tuñí ki zaito só né? Did you want to go? Tuñí ki zaito saila né? Will you want to go? Tuñí ki zaito saiba né? Tarfore óilde, do you need to go? Tuáñr ki za dorhar né? Did you need to go? Tuáñr ki za dorhar accíl né? Will you need to go? Tuáñr ki za dorhar óibo né? Tarfore, do you like to go? Tuñí ki za fosón goró né? Did you like to go? Tuñí ki za fosón goittá né? Will you like to go? Tuñí ki zare fosón goríba né? Tóile onora engorí engorí aró sentence ókkol make gorí faribá, cúndor gorí, bála gorí aró banai faribá. Tarfore, kintu do you wish to go? Tuñí ki zaito, tuáñr ki zaito issá goré né? Did you wish to go? Tuáñr ki zaito issá goittó né? Will you wish to go? Tuáñr ki zaito issá goríbo né? Tóile yián hiyaré onora sentence ókkol banai faribá. Tóile házar házar sentence ókkol. Tóile yiántu can or mani óilde fara, could or mani óilde faitto, should or mani óilde usit, would or mani óilde óito, loito, goittá né, zaitá né, yián hoóde ibáre ki buli hoó? Would buli hoó. Tóile onoráre ehón ekkán añí structure diyum. E structure óilde bicí important, añárálla bóli añára becbák maincé no zani. Tóile añí dir onorá só, sual goríbar somot mazé ki goríba? Will you be able to mani ki? Will you be able to mani óilde añára dóro tuñí zai faro né en hoi, zai faittá né en hoi. Tóile zai faribá né en uggúa hotá nái, zai faro, zai faittá, zai faribá en uggúa hotá nái. Tóile añára ibá ki hoiyúm? Can you go? Tuñí ki zai faro né? Could you go? Tuñí ki zai faittá né? Will you be able to go? Tuñí ki zai faribá né? Tóile zai faribá né en hoilé añára ki hoiyúm? Future zaiyaré, will you be able to go? Tuñí zai faribá né? Tóile ibá zodi onoráttu zodi bála lage tóile cámne areggúalla entezar goríba, incállah areggúa zeto taratari fari añí ei sebok tuli diyum. Toi ei question gín óilde onorá mukósto gorí félaiba, lekí rakíba, zará niki beginner asó, basic asó tará. Ei want to saiyí, need to saiyí, like to saiyí, wish to saiyí, can saiyí, could saiyí, should saiyí, would saiyí. Tóile do saiyí, did saiyí, will saiyí. Añí aró sentence ókkol ainnúm onorállai. Toi onoráttu zodi video bála lage tóile subscribe gorí dhákottu asé bell icon sibi diba. Er ma notun notun lesson ókkol añí upload goillé mottor onorár tohón. Toi aijjar video óilde eddúr hás gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.